dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Ti nanipudan ti buot. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda maysa nga ubing a kanayon lattan a nakaatipil iti inana nga uray sadino ti ayanna. Nga isu ni Butoy. Ni Butoy ket nakakapet latta iti takiag ni inana. Saan a maibaon gapu ta mabuteng nga agmaymaysa. Bassit laeng a karasakas a mangngegna, mabutbutengen. Iti maysa nga aldaw, ket Ay na, Butoy, anakko. Nakakapetka met lattan kaniak ket aglutlutoak. Saanak a makatrabaho a naimbag no nakaatipilka lattan. Mabutbutengak ngamin, nanang. Ni, ania koma ngay ti kabutengmo, anakko? Adda ngamin nangngegko a nagkarasakas idiay silid. Isu a mabutengak. Ay na, anakko. Dika unay agbutbuteng. Amangan no pusa laeng diay nagkarasakas. Kumpetak latta kenka, nanang. Ay, sus. Unayka la ketdin aya, Butoy. Kasanoak a makaluto no nakakapetka met lattan? Manang, awanen ti matrabahoam, ta kanayon a nakaatipil dayta anakmo. Ay, wen ngarud, adingko. Dina met kayat ti mabati idiay balay nga agmaymaysa. Sapay adu ti burasentayo a bunga dagiti kayo ditoy kabakiran. Wen ngarud. Ay na, Butoy, anakko. Agbatika pay laeng ditoy abay ti puon ti kayo, a? Ta ni, agburaskami iti bunga dagiti kayo a kanentayo. Diak kayat, nanang. Kumpetak latta kadakayo. Amangan ngamin no adda narungsot nga ayup ditoy pangibatianyo kaniak. Ania? Ala, siakon ti makaammo, manang. Mudtoy dayta sako nga iggemmo. Berto. Iburasanka lattan, manang. Ala. Awirem lattan ni Butoy. Ay na, agyamanak ngarud no kasta, adingko. Ay na, Butoy, anakko. Nabannogakon. Nagdakkelankan, ngem saksakuangenka pay laeng. Diak kayat ti magna, gapu ta mabannogak. Mawawak. Isu a sumardengta pay a magna. Kayatko ti uminum iti danum. Ala, bumabaka pay laeng man, anakko, ta uminumak biit iti danum. Wen, nanang. Imbag la ketdin ta inawit ni uncle mo a Berto dagiti bunga ti kayo a kanenta. Ta no saan, marigatanak a mangawit. Kayatko met ti uminum iti danum, nanang. Ala. Uminumkan. Ta kalpasanna, ituloytan ti magna nga agawid. Ha? Ne, kitaem ti anakmo, Manang Monica. Nakatan-aw iti tawa ket, ne, pulos a saan nga agkuti. Ay na, kasta talaga ti ugali ni Butoy. No nakatugaw dita sofan, manmano metten a makitam nga aggaraw. Naidumduma dayta nga ubing, manang. Ha? Kitaennak. Ket saan metten nga agkiram. Ay na, adingko, dimo lattan ikaskaso ni Butoy. Apay ngay, manang, nakamulagat met lattan. Sapay, nagdadakkel dagiti matana. Mabisinen ti anakko no kasta ti langana. Ania? Wen, ala. Mabiit laeng a. Idasarko ti kanen ti anakko. Kayatkon ti agparang iti dayta nga ubing. Kayatko a makasarita. Saan! Kabsatko nga ansisit. Maiparit kadatayo ti agparang iti tao. Masikuranak ngaruden a mangkitkita kenkuana. Adda manen nagkarasakas idiay silid, Nanang. Ay na, anakko, dika ngarud kumpet kaniak, a, ta ni, nagadu ti ar-aramidek. Idalimanekko pay ti nagiddaam. Dinak pampanawan, mabutengak. Unayka la ketdin aya, Butoy. Nagdakkelankan. Sika pay laeng ti ub-ubbaek, ken kasta unayen ti kapetmo iti takiagko. Nanang! Ay na, ay na! Ay, Apo! Dika agkarab-asa, anakko! Ar-aramidennak metten a kayo! Kayatko ti agpaubba! Ay, sus! Awanen ti matrabahoak no kastoy laeng! Mangmangngeg gayam dayta nga ubing ti karasakas a maparnuayko no mapanak agpaliiw iti silidna. Ala, agtugawka laeng ditoy sofa, a, anakko. Wen, ngem saanka nga umad-adayo kaniak, Nanang. Wen, addaak laeng iti asidegmo nga agtrabaho. Daydiay. Ay, unayka la. Nagtugaw iti sofa ni Butoy. Nagtalna a nakatan-aw iti tawa. Ania ngata ti pampanunotenna? Ti laeng manen matana ti agkutkuti. Ah, umasidegak kenkuana. Psst! Butoy! Ha? Adda mangsitsitsit kaniak. Nagbassit a boses. Sadino ti pagtataudan ti boses? Addaak laeng iti abaymo. Ania? Ay, sadino ti, ha? Nagbassit a tao! Ay, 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 ay! Nakigtotka a nakakita kaniak! Nanang! Nanang! Adda nagbassit a tao! Apay, ania kadi ti mapaspasamak ken ni Butoy, Manang? Nakaubba met lattan kenka. Ay na, nakakita kano iti nagbassit a tao idiay abay ti tawa. Ania? Berto, saan a kayat ni Butoy ti bumaba. Naktanganakon a mangaw-awit kenkuana. Ay, Butoy. Ala, umayka, barok. Siak met ti mangubba kenka. Ay, nabannogen ti inam. Ala, umayka. Diak kayat, Uncle. Ania? Ay na, Butoy, anakko, saanak pay a nakaluto iti pangaldawan. Mabisinakon. Awan pay laeng ti naar-aramidak. Saanak a bumaba. Agpaubbaak latta, Nanang. Mabutengak. Ay na, unayen ti anusmo a mangub-ubba ken ni Butoy, Monica? Ay, wen ngarud, ta ni, pulos metten a dina kayat ti bumaba. Isu nga immayak ta agpatulongak koma kenka. Ania ti maitulongko? Ipalabak koma dagiti nagmurnganmi, ta ni diak metten maasikaso ti aglaba. Saan a parikut kaniak dayta, Monica. Ayan dagiti nagmurnganyo? Adda idiay balay. Apag-isu a mapanak met laeng aglaba idiay karayan. Dagasek inton madamdama dagiti murengyo. Ay na, agyamanak, Rina. Nakaturog met laengen ni Butoy. Ngem nakakapet lattan ti imana iti imak. Agyamanak ta nakainana met laengen ti takiagko. Ay, naibusen dagiti bunga ti kayo a kanenmi. Isu a sumurotakto manen a mapan idiay kabakiran nga agburas kadagiti bunga. Ha? Ania daydiay? Adda nagkarasakas iti saan unay nga adayo. Kasla met idiay paraangan ti nagtaudan ti karasakas. Ha? Adda met bassit a lawag a makitak iti sirok ti kalapaw. Ah, ti nasayaat. Innak kitaen. Karkarna, kunam, Manang? Wen, bassit a silaw ti nakitak. Ngem idi mapanko kitaen, awan metten. Amangan no kulalanti ti nakitam, Manang. Saan ket a karkarna. Ay, nalabit a kasta, adingko. Imbag man, ta saan a nakaubba ita ni Butoy kenka, Manang. Narnekan pay laeng. Urayek a makariing saakto sumaruno kadakayo a mapan agburas iti bunga dagiti kayo idiay kabakiran. Uray saankan a sumurot kadakami, Manang. Yalaankanto lattan iti kanenyo ken ni Butoy. Sige. Ha? Ne, ania daydi a kanabtuok? Nagtaud met iti silidyo ken ni Butoy, manang. Ay, ania ngatan ti napasamak iti anakko? Berto, sadino ngay ti ayan ti anakko? Pinanawak laeng itay ditoy a nakaturog. Amangan no rimmuar metten, manang. Imposible dayta, adingko. Saan a basta rummuar daydiay. Ammom met a nakaatipil lattan kaniak. Dina kayat ti umadayo. Ay, wen, agpayso. Sadino ngayen ti ayan ni Butoy? Ay, sapulenta ti anakko, Berto. Wen, manang, agpatulongta kadagiti kaarruba. Innawarmi ti lugartayo, ngem saanmi a nasarakan ni Butoy. Ania? Kakalugaran, ditay agsarday a mangsapul iti kaanakak. Amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Ay, wen, tumulongkami a mangsapul ken ni Butoy. Mapantayo iti minuyongan, ket idiay ti pangsapulantayo kenkuana. Nanangko, addaak laeng ditoy puon ti kayo a nakakapet. Makitkita ken mangmangngegkayo a mangsapsapul kaniak. Nakariingak a kastoy metten ti langak. Bimmassitak ket nagbaliw ti langak. Daydiay manen dagiti mangsapsapul kaniak. Kartenganyo, kakadua! Ha? Suarentayo ti minuyongan! Boses ni Uncle Berto daydiay. Uncle! Addaak ditoy! Alla, nagbalin a buot ni Butoy, kabsatko nga ansisit. Dayta ti rumbeng kenkuana. Agnanayonen a kasta ti langana. Ania? Nabileg ti pannakabalinko. Ket no maikkakon iti leksion ti tao, saanen nga agsubli ti sigud a langana. Ania? Kaasi met ni Butoy. Saan a rumbeng nga kaasiam ti kas kenkuana, kabsatko nga ansisit. Apay a naibagam ti kasta? Gapu ta nagbalin ketdi a nanam-ay ti biagna. Gapu ta nakakapet lattan iti kayo. Awan patinggana a nakakapet kadagiti kayo iti arubayanda. Ay, kitaenyo diay nakakapet iti kayo. Naidumduma ti langana. Nagdadakkel dagiti matana a kumitkita laeng kadatayo. Dagiti matana. Kasla mata ni Butoy. Ania? Nakakapet lattan iti kayo. Ket siak ti kitkitaenna. Manang. Malagipko ti anakko a ni Butoy. Kasta lattan ti ar-aramidenna kaniak. Nakakapet a kanayon iti takiagko. Ti diar dayta a parsua. Ket kasla diar ni Butoy a nakakapet lattan kaniak. Ay, sus! Saan ngata a ni Butoy dayta, kabsat? Ania? Saan? Saan a mabalin? Butoy, anakko! Nagbalin a buot wenno tarsier ni Butoy. Iti kaanoman, saanen a nagsubli ti kinataona ket tinaraken ni Monica ti buot nga adda laeng iti arubayan ti balayda. Pakpakanen lattan dagiti tattao ti buot kadagiti bunga ti kaykayo. Ditan ti nagibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.